Bithung reng thama constituency rada tumaphan CM pen sok pia chili chiti malang lapen kapre a hormu keron pon. Kedamtang kili ka hot rongkhang constituency arlu APHLC aparman kachipaduk ana polling station tin mai phupen chun banga tumaphan karchupon. Harbasa rong along kaching thora tumon ke jab jeda jok rada tum kisungna. Dipuarong supialong Union Bank of India mati UBI Dipu branch kang pupon. Aprangsi birta kila rado anaphan gardom bajirlo gardom non adaba birta longpen samil jang terangpi non arjui kha birtang tonpe. Non ke barla porlo rongara datum sai kachu tikia pormati asona sona klim kachu iduna porlo. Lapen ki dugdet aradatum soka chili lapen asona sona klim kichu nam aphana kisung dukok titi. Lasi ke ACCM Dr. Tuliram Ronghang pen la so puthak mathasi sai kachu tikia porahot radatum aphan soka chili pen cheng lok kaprek aklim keron ponbom asona thaksi kedamtang bu signifying koi ratrokarni nijang Karbianglong Bithung reng thama constituency ke parlo Kolonga Karbiarong supi lapen men media rong along Dr. Tuliram Ronghang pen sokpia chili chiti malang lapen kaprek ahormu rong arada tumaphan keron pon. Devi apunio nang lisa me angsongan lang pen musuri na jing jumri mati chuni ring lo. Mai konti mupi nan pon lo. Kedamtang MP kini kapora ho Dr. Tuliram Ronghang setame Bithung reng thama constituency arlu apor chupin ededa joksi ajaha ka polling station along ki remdet lu. Lasinone prangke wang jia bangke akapreka party along penji uthusi BJP Rajarya song along kache bang thuje phangsi Bithung reng thama constituency arlu tumaphan kachuni hika. Karbi Ronga saramai mate KRAA atum pen akemang pon KSA iklaivet donang jipu akemang pon CM Dr. Tuliram Ronghang hin penta chedon dun pamilu puta pachini ponthu. Karbi Autonomous Council pen ke a consensus tinta me ki pilo soka chili la pen ke musuri alan ake joy pen ki pipon je ga chutukira to mane ke soka chili chona mune deta hai la si Karbi Autonomous Council pen si mama ka chutuki tumara tum ki une tum bananda me kovia chili pen chenglok soka chili pen chenglok aga preka war sai ki pipon na sinili mithang si aning kan wang ani le ningkan ke bak dolo hai cheron re sai mithang si non phonga chebang lo e mithang consensus pusi la si la kerona asayang deng chona ka preka asayang deng yabe ondo nili kaita kese nili phan nang ke hang na mai long da nili kaita ning je nang tumna chini ji social media re je banga student organization dum ki sibet la sili tum tame Karbi lokachal le song tame non ke ropho ropli do ko kason la si sibet chingrum lo pulongte government atumta ka fere doji ba ka chesong da mejar ka chesong da me si ka fere doji ingtangra ka chesong do pu bang nang hok ponji sita nong si aro do o lo pulongte la bangke bangta nang pangkre biji la si kaida ni le chuningri chuheta ni lela inglong pho a kese a conference dunik la sota ni liching nije kang jena tumke lokachal le song theni lita ihuri sike Karbi lokachal le song inglong pho central committee along lita assistant secretary la bena pk west Karbi Anglong sub center amai phuda manlang nili la si nili ye chuningri bang ke sibet situ nai la si non ke nili dak police tumben si dak inquiry bohai po Police pen ladhak nili independent inquiry ka bohai phansi nili mathalo lasi la soteng machin nili claim pon po Bang swamay along CM Dr. Tuliram Ronghang MEC Pawan Kumar Hepsing Rongphar lapen kaprek man pen kidu atum chitong nongsi jaimek mission pen pachun pon Borthol pen Great Sontimong Karbi Longri Abirta KAEC along non kachari bomatum Karbianglong ta chingthurdun olo lapen parivartan mati chelardun olo pusi mayalong lamjaipon bonda Karbianglong angkang rongar lua long pinyar nianta laso parivartan atumon mati kachingthur atumon ke jab jedera jok towar ka hinopen raratum sungnang bomlang Lason si nijang Karbianglong lakha hini Amri constituency ke parlo harbasa rongalong kaching thora tomon ke jap jedera jok ronga towar ka hinupen harbasa ronga raratum laso ki sungpen
jogun ila kedam tang kili ka batai tin a hot rat charia tu vot ke chu hang dama hot ki towar na pen kaprek kaching thora sai klempon pu pusi lamchak chipi pon bonda kilik judet loti lahaya lamchak ki kechu baya lamchak ason pinaklo non barla pora hot rat atum sai ke chu klem ke dam ke wang kisung thek tiklo lasi har basa rong rat atum thur paksi towar chi selam ponang koklo pusi nang pachini pon Kadom ilimen rupsing rongpi ini tum ladak harbasa kruwa rong along ini ani towar mate lapu rong kachela da towar ni tum kasik sa yo ni non minasi adon pu isapen tum chingrum sin tum along ke thok lo lapen lahai towar sarkar rumta ni tum han nanglang da yo ni tum non lapan kisung ke phunang lo ni tum kardik harmu mate kopine hem kopine ita iplang sangti asap so tamen tum hem an kupali phantum tiduk jada ni ke bori kolon ni tum asi sarkar dum han chuning rialam theke ni tum lapulo nili tum hanta asap so bet pustamela tawar bang ke ni tum han nanglang piningi podlo asi ande ke damtang nangke chak ke dolo pala sarkara manela kini la election aprang bang lote campaign bang hota ni tum hanang pukangji ason non election dat nang pe hai dat lote ason tawar ang pipo uji stami ni tum non anta thang angkera bilan tum la tawar son pharman ke telabang so to ni tum ke la non son lo yo la pu mi thang tawar chi salam po hoten ke la pu kang doi lo inghan king khu don ta ni tum ke ponare lo pu ma se chi thur re ponare lo lo la so tawar ke ni ke ladak pen hadan ni tum ke kilometer rong arlon ke kilometer hini so se chod kilometer thamando ande kiso kyun e hai ko son si ka chi pon nang litam iso yo neta la non la pulo ni tum ke chirung lo la pu ekdom gari pensament tum ki doi lo kang doi pono la pu se ponare lo un etel ni tum aling lang pensament tum chi ponang ko lasi prabjin pen la sotowar nang selam pivek tha pusi harbasa rong aratatum pen ke isialong ki du ki thigi dingatum lapen local MEC mate EM di ofing masla yatuma phan kachuningri amri pen hemari bongrum Karbi Longri Abirta phan sarkar phan chuningri niltum ka chuningri ya bangke niltum harbasa pro war ke dam ke bang siksak ke lapen duk ke lopot ka chuningri bangke prabjin pen alangli building maslai ta nanglang sonte niltum harbasa ro arata ning sampai lang kana chuningri chalo kedamtang MP kilik hot APHLC atum lagi sisu sia vote pen BJP along remdun det pusitami penang an MEC constituency along ki APHLC atum si chepahai pondet lo laso along ni jangkar biang long penta rongkhang MEC constituency penta APHLC atum si chepahai ponlo lasi kedamtang MP kilik hot rongkhang MEC constituency angkang APHLC ratchari PS amai phu pen chun bang atum ke claim ke dam kachepadu katuma phan aning kapat hipon lapen kewang jilang kilika hotala angsosi kachepaduk thujia phan tika community holalong karchu pongsi chethan chimum amai paman pon la sehala tumpang rumpet pen pen atu haru polu koki kita itu mangke haru phira reposilong chona asinon ke bang jilang aporo urban la the prega party BJP Congress ke long abut an itu ke samani phai tum bor ichna ko ilong nang lage haru ke AAC pen PGR VGR along le along aron re pen ke do atuma phan eviction jipu aputha ke rata tuma phan kapamang huwa phan si alam pa ongre loputa Bikram Hanse pen lam the paklang po lapen Karbiang long autonomous parliamentary pu amen kapang bode puthak puthot Karbiang long arar phan nang cheban pithuwek nang jiputa ningje pon jong cheban thu thek thedet poloti emi amor sin tisu lapen ke AC kachari atom si adai che enangji kalite dode sang se pen che songwer jiputa lamthi paklang po Karbi Longri under the leadership of Tuliram Ronghang Honorable CM alangli puloje election do ko porsi
itum eviction claim long le det lo sita election det lo tangte claim fit po bolam da ningje lo ta non ke election det la na counting ye pan siklo jonang bong da claim le det lo non an ta la tum claim ai det lo la si eviction ke la ke council ke la ke jong si BJP jong si ini bom de la ke Karbi Long rat pan ke chubai bom po la ke claim hai helo athema PGR eviction ke claim ye fan bang ke la ke Supreme Court pen order si ing tangkring pen adak dulu hala so order teng pen bulu tangte hala dang itum public itum fan meeting ki bira je kam da velo public consultation je kam da velo hala so order teng pen alang itum eviction claim det lo de choklo kedam tang por hut du colony long ko son ma ke claim di hala bang so son eviction claim det lo de chokelo people lo da claim ai det ke claim ai det ke la ke BJP la ke ट्राइबल से तुम हनके राय पार्टी कली लगे बोंगो सेना तुम हनके राय पार्टी लाए थे वेट ले तुम चीनी नहीं जेट नोटिफिकेशन अंके लेजी तालांग ले तुम सी काउंसलिंग नि बम लो कहते हैं लासियालांग ले तुम इविक्शन नॉन मांगे के क्लेम भी ब्लोंदे असम लैंड एंड रेवेन्यू रेगुलेशन एक तेंग बेन्यों सी लैंगदाम ब्लो तंगते लके हा स्टेट लोंग सी ले रॉक लिपो स्टेट लोंग ए कुमार लोकांग नि प्रोंग के स्टेट लोंग के बीजेपी मिनिस्टर रम से नि प्रोंग लो alang tum byong si alang mi thang minister romban kaching kidam yong si thekhe sum krum bulo tang de lake council pe non ma chi withdraw no claim thekhe lo bule chapak lang rong kopia gazette notification kopia bosi gazette notification wangi da pana jir dingar nang lang ami thang BJP a ministry ang se lo hada ke do di bulo tang te alang itum lake rat phan ka chubai la pen ke dam tang ason ko son ka ma ka chubai sinon da chubai bom sai si claim bom Apena Karbi Long Asala. Kueta isiver si donai pulo nili mata frank SA claim long nili Greater Guwahati Karbi Student Association long president mate mai phu claim long lo ningkan isi la se hala so teng pen pulo tangte hala bangsu hota nili tum da bori nili tum frank tum da bori lo nili tum da mi isiver to nangi pu bori bom lo ke cheplang thu bang UKSA bus nang klang thu asota KSA pli do thai pho nang do tu kok la son si thek long la sinon la rong asara mai tum ta me KSA si do nangi pu hang don tu kong la bang ke mesen lo si ta hala rong asar hini ke thom do tu kok bang ka lang dum da chetini chu dat si rong asar dum ta si vet do tu dat tha la le KSA phan jong du noi la KSA ke si do vet ning la ke ni tum ta a hok lo pu bom lo la si piniar ni da APSLC ni tum KSA semar mi BJP tum bang KSA je semar ASDC tum bang KSA je semar INC Congress tum KSA do CPIML bang KSA do APSLC KSA do ma awi itu awi itu bom KSA pangtang na la sini tu ma thabom la hello dak rongkhang constituency long ke damtang ML only MP election hot CC committee to PS committee atum chelang pet pen ke claim ka chapaduk atum la pen ka duko we ka chapaduk da delo alang tum APSLC long ka chirap ka chitudun ka chirap dun lok atum an voters tum pan pen chenglok dugo we phan lo la si la bangso alang litum phan isi ka churu la bangso mai sin litum dengpon lo la gadak rongkhang constituency sot kali uthat langso LAC benelitum homosti sirket aphan ta menitum visit dam bom lo amreng ben sin litum nang cheng lo homosti number 9 lo halake number 9 benang cheng si pinian ke homosti number 5 lo bo number 4 nang litang lo lason thang thang se nomor isi duar amla ani litum kapal iphan bor ipo pini bangkela ke PS committee atu itum APSLC itum dak rongkhang long kaduk ka wepen polling station thongkep pen polling station cricket thom kela ke itum APSLC itum chapahai det lason thak thak si polling kre troxy bangke congress atu opposition lo chapahai lo lasi lason thak thak pangrum pet pen polling station thongkep do rongkhang constituency long pulo tangte APSLC cricket home la pen congress thongkep proxy pulo tangte polling station inkoi bangke opposition lo la pen APSLC tam aki ong chapa hail asinon BJP atum polling station cap dolang haladak tamen itum kilit kinitu alang itum itu manang kilit ke suri isewet lo porsi la polling station cap long tame nilitum tame unan ki claim tame phan itum bor ipon po asi CC committee atum pen PS committee atum pen itum piniching wai ching sai pon lal La penala sa nan tijala vijala lo na anta eviction se da putana ni BGR long eviction sedet alam bang ke lage ka dugowe kar bianglong rat ke non ke chini hor lo ke dam tang por hot bang ke election parliamentary constituency pu ke top rong bot bang ke nilitum condemn lo lang litum condemn lo the bang ke nilitum aprang ban ningje bom lo
itu masar jaya kathar ke ningje verloje Karbi Anglong council la ke autonomous council kali det tanglu non ke general council je plang det lo pulang li ningje bom lo lason pe lasukan ningje bom pen non bangke angthek bangke nang klang tu pamel ini tum la ke autonomous council la ke 6 dola jak kong pensil tum cari bom lo labang so autonomous ajak kong pensil itum tribes atum antame articles 244A ke hangi ajak kong na dapan si tum ke long lo the word autonomous jong sila autonomous jong si awe pulo tangte article 244A la ke hang masi long lo ke hang atowar masi awe si awe lo la so por sini tum pulo je la autonomous bu hobdo bangke alam the bangke non nomad la Karbi Anglong autonomous council long nang chibi tu nai ex pu dum nang pa ir long le der nangi la so sai ke claim ni ke non nomad ke Omar Singh Tiso MP BJP an ki hai bangke la ke claim vek nang po ha dak Delhi session along ningje dun vek nang po la pen ke tok pen stame alang li pinang po president of India phanma ki pinai election commission of India phanma ki pini prime minister phanma alang li claim se rak nang po la pen dak tuliram rong hang ke japon council itu ada council Karbi Anglong autonomous council CM alang li mat tamela da council long isi made pini da council long cepa pasi alang li tamela autonomous po alam ke non nomad nang binang po alang tanja ningje nang po sida pini arnila tum ningje hai hela kaningje kali wrong asor chini det na po si kaphere si pini ani ke musuri ke rona size la tum nang claim yo la se ala musuri danil tum lang dun lo musuri da ki biso kali inup na megjang dorde la puyo la so musuri ke la ka dor ke klike pen phoke baksi pui angge itu musuri ke ching thum dun lok si jang thu thai ning lin ni pulo dangte la ke chiton te pin asai si tum phanang e claim pilil musuri ke telo West Karbi Anglong ke damtang inkoi rai siar ni hamren along bojar ban hala SP office atheng no si nil tum dharna deng pon lo symbolic athemanon ke non radatum kai sai ga tiki apor ka dukowe patu rain tumte la sinil tum symbolic protest deng lo la son dak thak bokajana tumi deng pon lo la son dak thak difu tame puthot la bangso ka protest dharna ke dengi phan tum claim pon po la son dak thak si continue arni ar vitamin tum ke la ke song bonji autonomous po hobdo ni tum manang chipinangi la pen article 244A ke hang ni tum ing tonte la Bangso ajai megalong votha langsu Alicia Maipu Bikram Hansi Rongkhang Sisia Maipu Jonathan Kathar Kongchun Bang Daniel Ronghang Elitary Jonis Timungpen Kedanglok kaprek manpeng kedu lapen kaddu kawe Rongkhang a polling station tin a president a secretariatum chitong no si jai mek misen pen pachunpo Borthol pen Gret Sontimung Karbi Longri Abirta Union Bank of India Dipu branch manager an Bepen Bor Ipongsi Kedamdang bu signifying ko ratrogarni Dipuarong Supialong Union Bank of India mati UBI Dipu branch kang pupon Aluhiaman pen kachetong dun abarim Assam Minister Barim Holiram terang arideng bensi ing pupondo Laso bengkang pupona mayalong Dimapur branch head Dalmalu Baglari pen lam thethan pajermi ponlo Laso bengkang pupona mayalong Deputy Regional Head UBI Diptiman Sunny Council Conver Retail Loan Point Head Sanjay Sharma MSME Loan Point Head Paban Mandal Dipu Branch Manager an be staffatum an chetongro Union Bank of India Dipu branch along Bangso Bank laki isi Karbi Anglong aphan Mesanavar sai longponpo Union Millionaire Union Muskan lapen kapre loan scheme tami longponiji lasi account kangpu jining hang peloti pini penamata ingpupon longpo pusi Union Bank of India Dipu branch manager an bepen pachinipon dak Union Bank of India branch manager lo non la dak Dipu ke first time lo dak ke bang so branch Karbi Anglong ke second time lo hari Karbi Anglong apranga ke Tumpreng branch long sido Tumpreng branch long joding lo lening kan tiket sosial Tumpreng branch long ke non Dipu takang puni intung ki bori ke joding pilo ningkan pos sosial tak tang puni pelo ne bank join da pi hari pinian ki chunchit lo pini bang ke inauguration day lo pini bang ke dapen ke dak banking ke dang itum chini tai lo banking ke ani ta kenang sot pini ani ke
nani loi chelang tho sumar to man hong nani lo ke toy dam tho ute tangga bothai nang emen joy ki gali prangson epoke long loan pot son gali don mai joy ki joy pi non mang ke online da dul online facility hai do digital banking hai do hai service hai do hai service non li tum union bank long da provide nani li to mang tame ni ton da mang tame digital banking is silo depen ke day to day banking non son loan hai tame mos ani seba ke loan hai dam pipo tini pena education loan tame housing loan vehicle loan life facility ni tum na pipo da union bank ma ke nili ke dak lokelo solo pot tini pena mo sik structure tu tame nang nili long nang ching kita me na tini pena buji jo do tini pena kimat hanai so banking ko son son ni chi re ti moni tum general public tum ke oni nili lo ma pen nili phana arjuno nili arling lam pen tha pa me ka tak Gardom ante dek Ante la saya kecing comment tu belai. Kicing pina penceng pipo. Pina penceng pipo. Oh pina pening coaching kui me po. Public tinta. Adim bang ke la dharam nala road long la SBI branch do mate di. So thak. La Aadhaar card, PAN card, voter ID lahai la piti chok lang. Ye photo bang enang ko di. Ke Aadhaar card ke unan kita local Aadhaar card skinang ko. Bang ke di. Ke ATM card nang la ATM service kan talo so prang account hai ching pu bom milo ATM card hai long online facility do mati to bank digital app do biom ATM card nang ni lage Aadhaar card link no ko link de pen ke OTP pen itum activate tim mila ke use bom milo da mas ke ATM card pin card hadak mas similar pin aga prega bank mentai tangka hai ke layon sada plan na Pinya Abirta lansi kang tonlo Kardom.